භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති සත්තා දේව මනුස්සානම් බුද්ධෝ භගවාති බුද්ධං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි ස්වාක්ඛාතෝ භගවතා ධම්මෝ සංගිට්ඨිකෝ අකාලිකෝ ඒහිපස්සිකෝ පනයිකෝ පච්චත්තං වේදිතබ්බෝ විඤ්ඤුනීති ධම්මං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි පටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ උජුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ඥාය පටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ යතිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි අට්ඨ පුරිස පුග්ගලා ඊස භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං ලෝකස්සාති සංඝං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි වන්දාමි චේතියං සබ්බං සබ්බඨානි සුපතිත්ථිතං ශාරීරික ධාතු මහා බෝධින් බුද්ධ රූපං සකලං සදායිච්ඡේව මච්ඡන්ත නමස්සනීයං නමස්සමානෝ රතනත්යං යං පුඤ්ඤාවිසන්දං විපුලං අලත්තං තස්සානුභාවේන හතන්තරායෝ යස්ස මූලේ නිසින්නෝව සබ්බාරි විජයන්නකාපත්තෝ සබ්බඤ්ඤුතං සත්තා වන්දේ තං බෝධිපාදපං ඉමේ ඒතේ මහා බෝධි ලෝකනාතේන පූජිතා අහං පිතේ නමස්සාමි බෝධිරාජා නමස්තුතේ ධනසාරප්පදිත්තේන දීපේන තමදං සිනාති ලෝක දීපං සම්බුද්ධං පූජයාමි තමෝනුදං ගන්ධ සම්භාර යුත්තේන ධූපේනහං සුගන්ධිනා පූජයේ පූජනීයං තං පූජාවායන මුත්තමං වන්න ගන්ධ ගුණෝපේතං ඒතං කුසුම සන්තතින් පූජයාමි මුනින්දස්ස සිරිපාද සරෝරුහේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේන නේන පුඤ්ඤේන මේතේන ලබාමි මොක්ඛං පුප්පං විලායාති යතයි ධම්මේ කායෝ තථායාති විනාශ භාවං සුගන්ධං සීතලං කප්පං වසන්න මధుරං සුභං පානීයමේතං භගවා පතිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේතු නොබන්තේ ගිලාන පච්චයං හිමං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේතු නොබන්තේ සබ්බං සද්ධාය පූජිතං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්නාතු මුත්තම කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේ
අච්ඡයං කමමි බන්තේ භූරි පඤ්ඤ තථාගත කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්ඡයං කමමි ධම්ම සංදිට්ඨික අකාලික කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්ඡයං කමමි සංඝ සුපටිපන්න අනුත්තර යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානිව අන්තලික්කේ සබ්බේව භූතා සුමනා භවන්තු අතෝපි සක්කච්ඡ සුනන්තු භාසිතං තස්මායි භූතානි සාමේත සබ්බේ මෙත්තං කරෝත මානුසියා පජාය දිවාච රත්තෝච හරන්ති ඒ බලින් තස්මායිනේ රක්කත අප්පමත්තායං කිංචි විත්තං ඉදවා උරං වා සග්ගේසු ආයං රතනම් පනීතං නනෝ සමං අත්ති තථාගතේන ඉදම්පි බුද්දේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු කයං විරාගං අමතං පනීතං යදජ්ජගා සක්්‍ය මුනි සමාහිතෝ නතේන ධම්මේන සමත්ති කිංචි දම්පි ධම්මේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු යම් බුද්ධ සෙට්ටෝ පරිවන්නයි සුචින් සමාධිමානං තරිකඤ්ඤමාහු සමාධිනාතේන සමෝන විද්දති ධම්පි ධම්මේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු යේ පුග්ගලා අට්ඨ සතං පසත්තා චත්තාරි ඒතානි යුගානි හොන්ති තේ දක්ඛිනේයා සුගතස්ස ශාවකායේ තේසු දින්නානි මහප්පලානි ධම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු සුප්පයුත්තා මනසා දල්ලේන නිකාමිනෝ ගෝතම සාසනම්මි දේපත්තිපත්තාම තං විගයිහ ලද්දා මුදා නිබ්බුතින් බුඤ්ජමානායි ධම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු යතින්ද කීලෝ පඨවින් සිතෝ සියා චතුබ්බිවාතේපි අසම්පකම්පියෝ තතෝපමං සප්පුරිසං වදාමි යෝ අරිය සච්චානි අවෙච්ච පස්සති ධම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු යේ අරිය සච්චානි විභාවයන්ති ගම්බීර පඤ්ඤේන සුදේසිතානි කිංචාපිතේ හොන්ති බුසප්පමත්තාන තේ භවං අට්ඨමං ආදියන්ති ධම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු සහවස්ස දස්සන සම්පදාය තයස්සු ධම්මා ජහිතා භවಂತಿ සක්කාය දිට්ඨි විචිකිච්ඡිතං ච සීලබ්බතං වාපි අදත්ති කිංචි චතුවපායේ හිත විප්පමුත්තෝ චචාපිතානානි අවබ්බෝ කාතුං ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු
චාපිසෝ කම්මං කරෝති පාපකං කායේන වාචා උදචේතසා වා පබ්බෝසෝ තස්ස පටිච්චාදාය අපබ්බතාදිත්ත පදස්ස ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතු වනප්ප ගුම්බේ යතා පුස්සිතග්ගේ ගිම්මාන මාසේ පඨමස්මින් ගිම්මේ තතෝපමං ධම්ම වරං අදේසයි නිබ්බාන ගාමින් පරමං හිතාය ඉදම්පි බුද්දේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතු වරෝ වරඤ්ඤෝ වරදෝ වරහරෝ අනුත්තරෝ ධම්ම වරං අදේසයි ඉදම්පි බුද්දේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතු ඊලං පුරාණං නවන්නත්ති සම්භවං විරත්ත චිත්තා ආයතිකේ භවස්මින් තේකීන බීජා විරුල්ලි චන්දා නිබ්බන්ති දීරායතායම් පදීපෝ ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතු යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානිව අන්තලික්කේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං බුද්ධං නමස්සාම සුවත්තියෝතු යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානිව අන්තලික්කේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං ධම්මං නමස්සාම සුවත්තියෝතු යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානිව අන්තලික්කේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං සංඝං නමස්සාම සුවත්තියෝතු ඒතේන සච්ච වාචේන සබ්බ දුක්ඛං විනාශතෝ ඒතේන සච්ච වාචේන සබ්බ භයෝ විනාශතෝ ඒතේන සච්ච වාචේන සබ්බ රෝගෝ විනාශතෝ සබ්බීතියෝ විවජ්ජන්තෝ සබ්බ රෝගෝ විනාශතෝ වාතේ භවත්වන්තරායෝ සුඛී දීඝායුකෝ භව භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ බුද්ධානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ ධම්මානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ සංඝානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ නක්ඛත්ථයක් භූතානං පාපග්ගහ නිවාරණා පරිච්ඡස්සානුභාවේන හන්තු තේ සම්උපද්ද වේනක්ඛත්ථයක් භූතානං පාපග්ගහ නිවාරණා පරිච්ඡස්සානුභාවේන හන්තු තේ සම්උපද්ද වේනක්ඛත්ථයක් භූතානං පාපග්ගහ නිවාරණා පරිච්ඡස්සානුභාවේන හන්තු තේ සම්උපද්ද වේ ආකාසට්ටා ච බුම්මට්ටා දේවානාගා මහින්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරං රක්ඛන්තු ලෝක සාසනං ආකාසට්ටා ච
බුම්මත්ථා දේවානාගා මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරං රක්ඛන්තු දේශනං ආකාශට්ටා ච බුම්මත්ථා දේවානාගා මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරං රක්ඛන්තු මං පරං ඉදම්මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ ඉදම්මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ ඉදම්මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ හෝතු යාව නිබ්බාන පත්තියා ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ හෝතු යාව නිබ්බාන පත්තියා ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ හෝතු යාව නිබ්බාන පත්තියා ඉදං මේ පුඤ්ඤං ආසවක්ඛයා වහං හෝතු සබ්බ දුක්ඛා පමුඤ්චතු. Special Class Program of Dharma Vijaya Buddhist Vihara. The rainy season of this year will be from July 5th through October 3rd, 2020. Dharma Vijaya Buddhist Vihara will conduct chanting in Pali and Dhamma talks in English and Sinhalese on selected suttas in the Sangyutta Nikaya, online from 7 to 8 p.m. throughout the season. Sangha members will chant Dhammachakka Sutta every Sunday during this rainy season, and Dhamma talks will be conducted on all other days of the week. Today, Tuesday, July 21st, we will be hosting our Dhamma talk. Willie and Melissa Watana Wongkiri are joining Dhamma sermons today in the Rainy Season Retreat Program 2020 with Will and Joanne. They are sponsoring this great event to get blessings for good health and success in their business. By doing this good meritorious activity, may all their wishes be fulfilled and at the end of samsara attain supreme bliss of Nibbana. May all समन्ता चक्रवालेषु अत्रा गच्छन्तु देवता सद्धम्मं मुनिराजस् सुनन्तु सक्कमुक्कदं धम्मश्रवण कालो अयं बदन्ता धम्मश्रवण कालो अयं बदन्ता धम्मश्रवण कालो
නමෝ තස්ස භගවතු වරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු වරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු වරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස මල්ලිකා සුත්ත තේන කෝපන සමයේන රාජා පසේනති කෝසලෝ මල්ලිකාය දේවියා සත්තින් උපරිපාසාද වරාගතෝ හෝති අතකෝ රාජා පසේනදී කෝසලෝ මල්ලිකං දේවින් ඒතදවෝච අත්ථිනු කෝතේ මල්ලිකේ කෝවංකෝ චඤ්ඤෝ අත්තනාපිය තරෝති නත්තිකෝ මහරාජකෝ චඤ්ඤෝ අත්තානං පියතරෝ තුයිහං පන මහරාජ අත්තඤ්ඤා කෝචි අත්තනා පියතරෝති මයිහම්පිකෝ මල්ලිකේ තත්තඤ්ඤා කෝචි අත්තානං පියතරෝති අතකෝ රාජා පසේනදී කෝසලෝ පාසාතා ඕරෝහිත්වා යේන භගවාතේන උපසංකමිත්වා භගවන්තං අභිවාදෙත්වා ඒකමන්තං නිසීදී ඒකමන්තං නිසින්නෝ කෝ රාජා පසේනදී කෝසලෝ භගවන්තං ඒතදවෝච ඉදාහං බන්තේ මල්ලිකාය දේවියා සද්දෙන් උපරි පාසාද වරගතේ ගතෝ මල්ලිකං දේවින් ඒතදවෝච අත්ථිනුකෝතේ මල්ලිකේකෝ චඤ්ඤෝ අත්තනං පියතරෝති එවං උත්තේ බන්තේ මල්ලිකා දේවී මං ඒතදවෝච නත්තිකෝ මේ මහරාජ කෝ වදඤ්ඤෝ අත්තානා පියතරෝ තුයිහං පන මහරාජ අත්තඤ්ඤෝ කෝචි අත්තානං පියතරෝති එවං උත්තෝහං බන්තේ මල්ලිකං දේවින් ඒතදවෝචුං මයිහම්පිකෝ මල්ලිකේ නත්තඤ්ඤෝ කෝචි අත්තනා පියතරෝති අතකෝ භගවා ඒතමත්තං විදිත්වා තායං වේලායං ඉමං ගාතං අභාසී සබ්බා දිසා අනුපරිය ගම්මං වේතසා නේවච්චගාපිය තරමත්තානක් චංවී එවං පියෝ පුතු අත්තා පරේසං තස්මා නහිංසේ පරං අත්ත කාමෝති. Dear friend, today I read the Sangyutta Nikaya Kosala Sangyutta Mallika Sutta. In this sutta, a very interesting sutta, because King Kosala, while having good time with Mallika, Queen Mallika is a main queen,
they were very friendly and good relationship, and each other loved so much. Mallika, Queen Mallika is very intelligent as well as very religious. Also, she at that time attended Sotapan states. Then the king asked Mallika, "Dear Mallika, who do you love much?" Mallika, can you tell, is there, Mallika, anyone more dear to you than you? Mallika said, "No, I love myself." "How about you?" The great king, "How about you? Do you love anyone else than yourself?" "No, I love myself too." Could be king want to get a word from the Mallika, "Oh, my dear sweetheart, I love you more than anyone else in the world, more than myself I love you." That's what you want to get. But Mallika is wise. She never want to say a lie, flattering or anything to get some way to say anything. She said, honestly, "I am loving myself. How about you?" Then king somewhere embarrassed. King cannot say, "Oh, I love more than myself." You cannot say that. King also say, "Yes, I love myself." Then there is a very interesting question, by the way, later on. Then the king went to the Buddha after that. And Buddha says this, the king went to the Buddha, reported to the Lord Buddha, saying, "Venerable sir, while I'm having a good time with Mallika in upper chamber in the palace, I ask her, Mallika, anyone more dear to you than yourself?" She says, "No." Then she put same question to me. I say same answer, "No." Then the Buddha after that explained the very wonderful way here. Buddha says, what he says, Buddha saying, having traveled all quarters with the mind, one finds none anywhere dear than oneself. Likewise, each person holds himself most dear. Hence, one who loves himself should not harm others. The Buddha explained here as Buddhist way of thinking reality, because in what the Buddha says, if you do, first thing we have to everybody give a message, you must love yourself. If you do not love yourself, how you can love others? It is difficult. If you have something in your hand, you can give to someone. If you do not have your hand, something, how you can give to someone? Therefore, first thing, you have to love yourself. That is why Buddhist loving kindness meditation we teach. First, may I be well, happy, peaceful and prosperous. May no harm come to me. May no difficulties come to me. May no problems come to me. Like that we teach first yourself. Because if you have any problems, difficulties, anger or hatred or anything you do have yourself, very difficult to love others. That is why the Lord Buddha says, love yourself, accept yourself, forgive yourself, and be good to yourself.
Love yourself because life becomes easier when you work with what you have. That is a very important thing. People cannot love, they do not appreciate what they have. Love yourself because when you accept who you are, you can focus your energy on other matters and people in your life. Therefore, we have to, number one thing we have to think, we have to respect ourselves. Lord Buddha, many other places in even Dhammapada, Buddha says very important message to us. In the Dhammapada chapter 10, Buddha says, Sabbe tasanti dandasa, sabbe bhayanti machuno, attanang upamankatva, nahaneya naghate. It means all beings tremble before violence, all fear death, all love life. See yourself in others, then whom can you hurt? What harm can you do? Some who seeks happiness by hurting those who seek happiness will never find happiness. That's the way Buddha further explaining that Dhammapada chapter 10. For the other person is like you, they want to be happy, never harm another, and when you live this life, you too will find happiness. So Buddha very well explained this is the situation. Also we have to remember why Buddha said that. Because we have to appreciate what we have again. How? Most of the time we do not appreciate what we have. Look at today in the world. If you wake up in the morning with more health than illnesses, you are more blessed than the millions who won't survive this week. Due to this corona pandemic, many people got sick, many people are dying. So we have to appreciate ourselves. At least we have a discipline to protect ourselves. If you have food in your refrigerator, or also clothes in your bag, a roof over your head and place to sleep, you are richer than 75 of in this world. If you have money in the bank and in your wallet, you are among the top 8 of the world wealth. If you can read, you are more blessed than over 2 billion people in this world who cannot read at all. So we have to think these days how what we have, things we have to appreciate, we have to love ourselves. People, very hard to love themselves, they want to others to love you. I got sometimes counseling, some people come to me, young people, recently marry you,
engaged or girlfriend and boyfriend come in and complain. Bhante, he said he loved himself than me. So it's funny, these people do not understand what is the reality. That is why they love to live imagination world. Therefore, we have to think of how we love. If you love, what you have to do? If you love, you must not harm to yourself. Don't make any troubles, difficulties, problems to yourself. If you love yourself, don't make a trouble to others. The Buddha very well, many suttas expresses not to make a trouble yourself, not to make a trouble others. That is which Buddha called wholesome. Punya. In Thai language, bun. Then what is we have to do if we want to not to making any trouble to ourselves and others? We have to have a prevention and protection we call samvara. How? At least as a lay person you must practice 5 principles which I call global ethics, 5 Panchasila, 5 precepts. Not to, I undertake the precept abstain from killing. I undertake the precept abstain from stealing. I undertake the precept abstain from sexual misconduct. I undertake the precept abstain from lying. I undertake the precept abstain from alcohol and drugs. Why we have to do that? It will protect in ourselves, protecting the society. Someone kills, what happened? He gets a lot of trouble, go to the prison, sometimes capital punishment. Also the other party also, victims also get in big trouble in whole families. Then stealing, same thing. Sexual misconduct, same thing. When the sexual misconduct, many times getting whole families get in trouble. Also, then lying also same, alcohol and drugs also same. Therefore, number 1 principle here, we have to protect and prevention ourselves, not to make any trouble ourselves, not to take others. Second thing is, we must have a removal. Why we hold in anger? Due to many reasons we angry. Human nature is human nature. Everybody's make a mistake, no matter what. As a human being, we should forget that. Even himself, if you make a trouble and problems and difficult to yourself, you don't have to thinking negative way, putting yourself, I'm a dumb, I'm a stupid. No. Try to forget yourself. Try to organize your life and move on. Third thing is cultivation. We have to cultivate Samvarapan Bhavanamindi daily. We have to improve our good qualities. In what are the good qualities? Buddha says, whatever we not yet make any good deeds, we should do, started to do. Whatever we have been doing good deeds, we have to continue. Whatever we didn't do any wrong thing, we must not do that. Whatever we do some wrong thing, we have to eliminate, eradicate, not to do anymore. If we do that, we are successful people in this world. You know, this sutta very interesting because due to many reasons. One thing Buddha expresses through the King Kosala, every human being must acknowledge
recognize, happy, and love yourself first. If you do not love, you may not be able to love others. Second thing is here, most of us getting lay our friends due to this unnecessary flattering. Some people say, oh, I love sweetheart, you more than me, and so forth. Sometimes due to these reasons, some families also separating. Because when a marriage, lovely family living together, someone, another party involved in and say, oh, more than your husband, I love you, more than myself, I love you, more than your wife, I love you, more than myself, I love you. Some of time we are blind. We listen to these people lying and blind, and they are strong words. As a result, we are sometimes break away our families. Remember, this is Mallika's answer, is the greatest answer, and the king also accepted. Buddha not only accepting, Buddha accepting, saying, yes, the king, she is perfectly right. You have to not only love yourself. If you love, then that every human being, everyone love himself. Therefore, we respect others. Now I had to say something in Sinhala. මේ මල්ලිකා දේවියගේ කතාව ඉතාම වැදගත් සූත්‍රයක් සංයුත්ත නිකායේ කෝසල සංයුත්තේ. මෙතෙන්දී මල්ලිකා දේවියට අපේ කෝසල රජුරෝ උඩුමහල ඉඳගෙන බොහොම හොඳ වෙලාවක් බලාගෙන දෙන්න බොහොම සතුටින් ඉන්න වෙලාවක මල්ලිකාගෙන් අහනවා, මල්ලිකා දෙවියනි, ඔබතුමිය වැඩියම ආදරය කරන්නේ කාටද? රජතුමා, මං ආදරය කරන්නේ මටයි. රජුරන්ට නිකන් අමාරු වෙන්නත් ඇති. ඒ ගමන ඒක තේරුම් ගත්ත මල්ලිකා දේවිය හරි බුද්ධිමත්නේ. ඔබතුමා කොහොමද? ඔබතුමා වැඩි ආදරය කරන්නේ කාටද? දැන් රජුරන්ටම පණිවිඩය ගියා. ඔව්, අනිත් පැත්තෙන් ලැජ්ජත් හිතුණා. ඔව්, මං ආදරය කරන්නේ මට තමයි කියලා දැන් ටිකක් හිතත් කලබල වෙලා බුදුහාමුදුරුවෝ හොයාගෙන ගියා. ඊළ බුදුහාමුදුරන්ට කිව්වා මේ කාරණේ. බුදුහාමුදුරුවෝ කිව්වා, මල්ලිකා හරි. තමන්ට වඩා අත්තහයි අත්තනෝ නාතෝ කොයි නාතෝ පරෝසය. තමන්ට තමාම පිහිට වෙන කෙනෙක් ඇත්තේ නැහැ. තමාමයි මූලික වෙන්නේ. එතකොට විතරක් නෙමෙයි, තමන්ට ආදරය නොකරන පුජ්‍යලාට අනුන්ට ආදරය කරන්න බෑ. තමන්ගේ අතේ යමක් තියෙනවා නම් කාට හරි දෙන්න පුළුවන්. දැන් නම් කොහොමද දෙන්නේ? දෙන්න බෑ. ඒ නිසා මෙතෙන්දී මල්ලිකා දේවිය කියපු කතාව හරි. මහරජතුමනි, ඒ විතරක් නෙමෙයි, මේ පණිවිඩය අපි ගන්නට ඕන. අර ධම්මපදයේ බුදුහාමුදුරුවෝ මතක් පැහැදිලි කරලා තියෙනෝනේ, ඉතාම සබ්බේ තසන්ති දණ්ඩස සබ්බේ වායන්ති මච්චුනෝ අත්තානං උපමං කත්වාන අනේයන ඝාතේ කියලා ධම්මපදයේ දණ්ඩ වර්ගයේ මුල් ගාථා කියනෝනේ. කියන්නේ සියලුම සත්‍යෝ සබ්බේ සහන්ති දණ්ඩස, හැම කෙනාම දඬුවමට බයයි. හැම කෙනාම මරණයට බයයි. තමනුත් එහෙමයි, අනුත් එහෙනම් තමන් මරණයට බය නම්, දඬුවම් බය නම් අනුතුත් බයයි, අනිත් අයත් මරණයට බයයි. ඒ නිසා ඒ අයට කරදර කරන්න එපා, හිරිහැර කරන්න එපා, බාධා කරන්න එපා, හිංසා කරන්න එපා. තමන්ට කවුරුෙක් වැරදි වචන කියලා හර්ට් කරන් පස්සේ හිතට අමාරු වෙනවනම්, ඒ වගේ අනිත් කෙනාටත් හිතට අමාරුයි. ඒ නිසා එහෙම කරදර කරන්න එපා කියලා බුදුහාමුදුරුවෝ මේ සූත්‍රය අරගෙන ඊටම පැහැදිලි කළා. අපිට අපි
ගෞරව කරන්න ඕන ආදරය කරන්න ඕන. මෙතනදී තාම වැදගත්ම තව කාරණයක් කියන්නට ඕන. බුදුහාමුදුරුවෝ පෙන්눔 කරනවා අපිට ලැබෙන දේෙන් අප සතුටු වෙනවා නම් අපි අපට ආදරය කරන බොහෝ වෙනවා. බොහෝ දෙනාට බැරි එකයි. බලන්න අද තත්ත්වයේ ලෝකේ අද මේ කොරෝනා පැන්ඩමික් සමයේ කොයිතරම් ලෝකයේ අහිංසක මිනිස්සු මැරෙනවද? උදේ නැගිටිනකොට අපි නිවුස් බලනකොට අපට පේනවා අපි ඒ මිනිස්සුත් එක්ක කම්පයා කරලා පල්ලෙහාට දැමීමනේ එක අතින් අපි කොච්චර වාසනාවන්ත කොහොම හරි අපි ජීවිතේ ගැට ගහගෙන ඉන්නේ කියලා. අපිට කන්න තියෙනවනේ. අපිට ඉන්න වහලක් තියෙනවනේ. බුදියන කාමරයක් බුදියන තනක් තියෙනවනේ. අපිට කීය අතේ කීයක් හරි තියෙනවනේ. ඒව නැති මිනිස්සු කොච්චර ලෝකේ ඉන්නවද? ඇඳුමක් නැතුව ජීවත් වෙන අය කොච්චර ඉන්නවද? මම ඉන්දියාවේ ඉන්න කාලේ මට මතකයි ඔය හවුරා පාලම කල්කටාවේ පාලමයට කොයිතරම් මිනිස්සු දිනුදුවා ඉන්නවද? ඇඳුම් දැක නැතපු අය වගේ මට පේුණා සමහර අය ජීවිතේට. ඒ වගේ ලෝකේ ඉන්නව හරියට. ඒ වගේම දැන් අකුරු අපිට අකුරු කියන්න බැරි අය අඩුයි. ලෝකෙ මිලියන් 30කට වැඩි පිරිසකට තාමත් කියවන්න බෑ. අපි ඒ අතින් වාසනාවන්තයිනේ. නිසා අපි මේ තියෙන අපේ තියෙන දේවල් ගැන හිතලා ආදරය ගෞරවය අපට ඇති කරගන්නට ඕන. එහෙම නැතුව අපි පල්ලෙහා දාන්න හොඳ නැහැ. අපි මිනිස්සු මනුස්ස කියලා කියන්නේ මනස දියුණු කරන මනුස්සෝති මනුස්සෝ මනස දියුණු වෙච්ච අය. නිසා අපි නිතරම හිතට ගන්නට ඕන අපි වැරදි තියෙනවා අපි වැරදි අයින් වෙලා හොඳ තත්ත්වයටපත් වෙන්න. ඒ හොඳ තත්ත්වයටපත් වෙනකොට අපි මතක තියාගන්න ඕන නිතරම කියන දෙයක් බුදු පියාණන් වහන්සේ අපේ මේ ආර්ය අෂ්ටාංග මාර්ගයේදී පැහැදිලි කරනවා සම්මා වායාම හැටියට අපේ තියෙන ගුණ ධර්ම අපි දියුණු කරගන්න ඕන. නැති ගුණ ධර්ම ඇති කරගන්න ඕන. අපේ තියෙන වැරදි දේවල් තියෙනවා නැති කරගන්නට ඕන. වැරදි දේවල් එන්න ඉඩ තියන්න හොඳ නැහැ. එහෙම කළොත් අපේ ජීවිතය ඉතාම හොඳ සාර්ථක ජීවිතයක් බවට පත් වෙනවා. මට වෙලාව දීලා තියෙන එක ඉවරයි. ඒ නිසා මේ වෙලාවේදී I have to thank to the today sponsors. Today sponsors our chanting and Dhamma sermon by some of my closest friends, Willie and Melissa Watana Wongiri. They are very remarkable people. I know them over 35 years. They have been helping our temple so many ways, especially for me. Anything I need, just like you a call, they help me. Also, this Willie's and Melissa's lovely son, Willie Jr., also Willie Jr.'s girlfriend Kimberly Cho, they are also joined, also daughter Johanna, and Johanna's husband Dorinin, and their lovely young son Carter joined this ceremony. They are the sponsors. This lovely family, Pidi Watana Ongiri family, Marisa and Junior, Willie and Johanna and
Johanna's husband, Johanna's son, and Billy Jr.'s girlfriend, the other people, the sponsors of today. Thank you so much, Viri, and have a wonderful, happy, prosperous life. All of your wishes come true by the power of the Triple Gem. May you have a very, very successful, healthy life. All of your wishes come true. All of your businesses come very successful. So again, I bless. Thank you again for you. Akasatta Chummatta Devanaga Mahitika Punyantang Anumoditva Chiran Rakkantu Lokasasanang Akasatta Chummatta Devanaga Mahitika Punyantang Anumoditva Chiran Rakkantu Desanang Akasatta Chummatta Devanaga Mahitika Punyantang Anumoditva Chiran Rakkantu Mang Paranti. Sambha papassa akaranam kusalasya upa sampada sacitta